Ауырып емізгенше ауырмаудың алдын ал. Осындай ұранмен Алматы қалалық денсаулық басқармасы барахолка базаршыларын тегін медициналық тексеруден өткізуде. Таңертеңнен осында жұмыс істейтін өз азаматтарымыз, көрші Қырғыз Республикасы, Өзбекстан елдерінің саудагерлері, тіпті базарға келген сатып алушылар да арнайы жабдықталған медициналық автокөліктерге кезекке тұрып, дәрігер мамандарға қаралды. Жалпы мұндай акция шаһарда саламатты қала аясында биыл 3-ші рет жүргізіліп отыр. Мақсат қоғамға қауіпті ісік және құрт ауруларын анықтау. Біз мәрде 3-ші күн жүрміз. Уже 3 күн ішінде 780 адам қабылдадық. Соның ішінде 45 адам өпкемен өзгерістермен таптық. Ол өте жоғары көрсеткіш. Бір апта осы жерде тұрамыз. Қанша адамды өтеді, соның бәрі адамдармен өткіземіз. Бұларыңыз өте жақсы. Енді жалғастыра беріңіздер. Біз үшін өте жақсы. Тегін қаралу. Біз бір жерге қаралу үшін очередь неше күн жүреміз. Ана анализ, мына анализ дейді. Бір күнде жұмысымыз бітпейді. Соған бару үшін бір апта аз болғанда уақытымыз кетеді.